Oke, jumpa lagi dengan channel saya. Bagaimana kabarnya teman-teman? Sehat? Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya mulai untuk lebih lanjutnya, saya ingin bertanya pada teman-teman, bagaimana cara teman-teman kalau batuk? Oh, batuk cool seperti ini? Atau batuk alay? Atau batuk lebay? Atau batuk jaim? Mau teman-teman batuk begini? Apa begini? Begini? Salah teman-teman, salah besar. Jangan diulangi, salah besar dan berbahaya. Kenapa? Karena kuman yang ada di sini ketika teman-teman semua batuk, ini yang di sini itu keluar, muncrat dan tertampung di sini, apalagi begini ya. Tentunya kumannya akan tertampung di tangan ini. Kenapa saya mengatakan salah? Itu memang sesuai dengan WHO yang salah ya. Itu alasannya karena kuman yang ada di mulut ketika teman-teman semua batuk gini, kumannya akan tertampung di tangan ini. Lebih parahnya lagi setelah itu teman-teman salaman dengan orang lain. Tentunya kuman yang di sini, yang tertampung di sini ini tadi dikasihkan orang lain, seakan-akan gitu kan, gini salaman gini kan. Nah, virus itu akan berpindah dari sini ke sini. Nah, setelah jabat tangan nanti mungkin orang itu tidak sengaja garuk-garuk sini, ya. Atau habis itu pegang makanan terus dia makan, virusnya masuk. Itulah kenapa batuk, pilek itu mudah sekali menular. Itulah alasannya kenapa di masa pandemi ini kita ada dari pemerintah itu larangan untuk berjabat tangan. Kalau saya pribadi ini pendapat saya pribadi, mungkin teman-teman atau pemirsa punya pendapat yang lain monggo. Tapi saya pribadi kurang begitu setuju atau kurang sek lah dengan kebijakan dilarang berjabat tangan. Kalau ada yang menganjurkan kalau ketemu begini, adu tangan begini atau begini, ya, mungkin teman-teman sudah banyak nonton video atau di TV atau di mana, kalau ketemu tidak boleh jabat tangan tapi begini, ya, adu tangan begini atau begini. Halo guys, halo bro. Itu kalau untuk temen-temen seumuran atau yang mungkin lebih muda sih tidak masalah ya. Coba ini lebaran inilah, kita sebagai orang Jawa, sebagai orang Indonesia yang punya adat ketimuran orang Jawa, tentunya tidak bisa lepas dengan jabat tangan. Yang pertama, karena itu sudah tradisi, turun-temurun, dan juga dianggap sebagai nilai kesopanan, adab sopan santun orang Jawa, adab sopan santun anak muda terhadap orang tua, ya. Contohnya begini, ini tadi dipraktekkan ya, bagi teman-teman kalau percaya. Lebaran ini kan pasti nanti sungkem ya, sungkem pada orang tua, sungkem pada mertua, sungkem pada guru, pada ustadz, pada habib, syekh dan sebagainya. Coba misalkan kita bertamu ke rumah Mbah Yai, nyuwun pangapunten yang sebesar-besarnya Mbah Yai. Nah, mohon maaf lahir batin ya Gus, mohon maaf lahir batin ya iya. Pantes deh, enggak dipikir lagi. Kalau saya memang kurang setujunya di situ. Ini tetap salaman. Kalau saya tetap salaman. Dipikir lagi. Atau dipraktekkan juga tidak apa-apa. Dengan calon mertua, ini tanggapannya gimana?
memang tujuannya bagus ya, tujuannya bagus memutus virus corona. Tapi untuk di Jawa sendiri sepertinya kita tidak bisa lepas dari namanya jabat tangan, ya, tidak bisa lepas dari jabat tangan. Ini pendapat saya, teman-teman pemirsa boleh setuju boleh enggak. Ini pendapat saya seperti itu. Terus yang berikutnya adalah jabat tangan itu termasuk sunnah Rasul ya. Sunnah Rasul itu bukan hanya malam Jumat toh. Banyak sekali sunnah Rasul. Salah satunya jabat tangan itu dianjurkan. Kenapa? Karena dengan berjabat tangan itu Rasul ngendikan begitu. Ketika dua orang berjabat tangan, maka sebelum tangan ini lepas, itu dosa keduanya sudah diampuni. Sudah diampuni. Yang biasa ketemu atau yang biasa gibah ya. Biasa gibah membicarakan orang, itu kita sudah berdosa dengan orang tadi. Ya. Kadang budaya kita itu gimana ya? Kita minta maaf itu setahun sekali ya. Setahun sekali pas Idul Fitri dengan berjabat tangan. Sebelum tangan ini keduanya dilepaskan, dosa kita sudah diampuni. Di situ berkatnya. Nah, apa kaitannya tadi? Kok sampai dari batuk sampai jabat tangan tadi ya? Bladrah kemana ini? Dari batuk kok sampai jabat tangan ya? Ya memang sekilas kalau lihat batuk dan jabat tangan sepertinya tidak ada kaitannya, tapi kalau dilihat dari awal video tadi sampai sekarang jadi ada kaitannya. Nah, terus bagaimana etika batuk yang baik dan benar? Yang pertama, kalau batuk pakai tisu, ditutupi pakai tisu. Dilipat, dibuang tempat sampah, dan buang sembarangan, dibuang di tempat sampah. Terus kalau tidak ada tisu gimana? Kalau anjuran dari WHO, batuk itu kita taruh di lipatan dengan bagian dalam, ya, bagian dalam. Ya, jadi sebelah sini dalam. Harapannya apa? Dengan begitu, droplet ataupun percikan batuk yang kita keluarkan itu tidak mengotori tangan ini. Jadi tangan kita nanti buat salaman atau buat megang apa, buat makan, itu tetap aman, tidak terkontaminasi. Jadi tadi gimana? Gini ya. Jangan gini. Ini virusnya di sini semua. Saya lebih cenderung kemana-mana bawa hand sanitizer. Ya, hand sanitizer ini sudah tak modif ya, dimasukkan juga botol parfum ini. Sebenarnya botol parfum isi hand sanitizer. Jadi kalau kita kumpul orang banyak, kita selalu bawa. Sebelum salaman kita semprot dulu. Seperti ini. Nah. Sebelum sungkem maupun setelah sungkem. Ya. Lebaran pasti banyak yang sungkem ya. Begitulah tadi teman-teman. Terima kasih sudah menyaksikan video ini dari awal sampai akhir ya. Kurang lebihnya mohon maaf. Ya, semoga teman-teman bisa mengambil manfaat dari apa yang saya sampaikan ini ya. Dan kalau teman-teman merasa ini ada manfaatnya, jangan lupa ya, klik tombol subscribe. Karena subscribe itu gratis, tinggal tunjuk pakai jari. Oke. Terima kasih, sampai jumpa. See ya.